Selamat datang di Anatek. Kalau kalian nonton video ini, kemungkinan mouse kalian ngalamin double click atau kalian mau upgrade G Pro X Superlight kalian yang versi 1 ini. Kalau saya mouse ini dia double click nih, dan kalau beli lagi sayang ya karena harganya buat saya itu cukup tinggi. Jadi saya memutuskan untuk repair sekaligus upgrade switch dan mouse fitnya. Saya cari tahu nih caranya gimana. Akhirnya saya ngikutin video di YouTube. Videonya ini em, kalian bisa lihat di deskripsi atau di atas sini. Nah, saya mau bagi pengalaman saat repair mouse ini biar lebih mudah bagi kalian lagi nih. Untuk yang mau ganti juga, sekalian review sedikit kedua switch yang kita pakai sama mouse fit yang kita upgrade juga. Switch yang bakalan kita pakai adalah Kailh GM8 Blue dan Kailh Sword yang spesifikasinya bisa kalian lihat di sini. Dan untuk mouse fitnya, kita pakai Tiger Arc Kit yang berwarna putih ini. Buat yang nanya gimana kalau nggak bisa atau nggak mau nyolder, ada solusinya, tapi tetap ikutin dulu tahapan-tahapan untuk ngebongkar ini, karena tetap kalian perlu buka ini ya. Oke, untuk alat yang dibutuhkan pastinya switchnya, solder, timah, penyedot timah, obeng, plastik plier, pinset, solder, dan PCB holder. Terakhir, heat gun. Sebenarnya sih nggak butuh semuanya, utamanya cuman si solder, timah, obeng, itu udah cukup. Tapi kalau alat lainnya kalian punya, itu bakalan ngebantu dan memudahkan lah proses kalian dalam membongkar dan mengupgrade mouse kalian ini. Kayak pada tahapan pertama ini, kita harus ngebuka mouse fit yang di belakang. Nah, kalau kalian nggak beli mouse fit baru, dan mau tetap pakai yang lama, kalian harus panasin nih biar nggak rusak mouse fitnya dan kalian pakai lagi. Tapi karena ini maunya ganti mouse fit, kita nggak perlu di pembongkaran pertama ini, nggak perlu pakai heat gun. Nanti pas kedua baru kita pakein heat gun waktu kita mau coba switch yang kedua. Nah, di sini ada sedikit space nih yang bisa kalian pakai untuk memudahkan membuka mouse fit bagian depannya. Setelah kebuka, kalian buka yang ada di bawahnya, ada 3 di bawah dan 3 di atas sini. Kalau bisa sediain tempat penyimpanan bautnya karena kecil-kecil juga jadi takut hilang. Kalau udah dilepas semua, kalian bisa buka mouse-nya, kalian akan ketemu PCB di bagian bawah untuk sensor dan juga PCB bagian atas untuk switch. Nah, itu akan tersambung sama kabel, ada 2. Satu itu untuk PCB atas bawah dan satu lagi untuk baterai di mouse-nya. Dua-duanya nanti kalian perlu lepas. Saran saya harusnya baterainya dulu yang dicopot di sini. Nah, kebetulan saya kebalik nih karena sebenarnya kita mending lepas dia dari aliran listrik. Jadi ya sebenarnya mencegah kayak ada mungkin kemungkinan koslet. Nah, untuk kabel PCB ini dia ada mekanisme kuncinya. Jadi kalian harus angkat dulu penahannya ke atas lalu ditarik ke samping. Si kabelnya baru bisa kalian lepas. Kalau untuk baterai, dia perlu ditarik, kepalanya dicopot seperti di video ini. Nah, sekarang udah kepisah di bawah sama atasnya, kita akan melepas baterainya. Tinggal ditarik aja, dia cuman pakai semacam double tip gitu, jadi aman. Terus sekarang kita akan ngebuka baut untuk button klik kanan dan kirinya ini. Dan kalian bisa copot kedua button itu dengan sedikit diangkat, terus ditarik. Sebelumnya, setelah kita tonton footage-nya, mohon maaf ternyata ada beberapa yang ngeblur dan juga ketutupan tangan. Karena emang kita bikinnya spontan pas switch-nya datang, kita langsung bongkar, pasang kamera, jadi buru-buru juga.
Tapi kita udah tonton footage-nya dan merasa kalau tetap bisa nih kalian dapat informasinya walaupun sedikit-sedikit ngeblur atau tertutup. Jangan lupa juga kita ada video referensi yang kita ikutin, jadi kalian bisa tonton itu juga untuk informasinya yang lebih lengkap cara ngebongkarnya. Dan saya harap di gabungan dua video ini bisa ngebantu kalian nih untuk upgrade atau benerin Superlight kalian yang rusak. Kalian lalu ngebuka 4 baut yang nahan PCB nantinya untuk ngebongkar switch mouse kalian. Setelah dilepas baut tadi, kalian perlu angkat semacam pair gitu yang menahan scroll wheel ini. Nah, kita cabut kabel pipi yang ada yang tersambung nih ke PCB-nya. Caranya kalian tarik aja kuncinya, semacam kuncinya gitu, terus kabelnya bisa kalian tarik juga. Sekarang kalian udah bisa ngelepas dan mulai menggunakan solder kalian nih. Jadi panasin dulu soldernya ya. Nah, sembari manasin, buat yang nggak bisa nyolder atau nggak mau mungkin karena takut ngerusak komponen lainnya, ada yang ngejual partnya yang udah diganti, bahkan switchnya juga udah di-upgrade, serta switch untuk klik tengah ini. Ada beberapa pilihan switchnya yang dia kasih, emang sih bakalan keluar lebih, tapi setidaknya kalau ternyata PCB ini yang rusak, kalian jadi tenang karena udah keganti semuanya. Kalau mau langsung aja lihat klik link di mungkin di atas sini atau di kolom deskripsi. Oke, sekarang kita lanjutin lagi buat ngelepas switchnya, dan kalian bisa manasin timahnya dan pancing menggunakan timah baru. Kalau udah panas, kalian bisa tarik switch ini sampai lepas dan bersihin sisa timahnya pakai penyedot timah. Nah, posisi yang saya ikutin ini adalah posisi dari tutorial yang saya tonton. Mungkin buat kita yang nggak biasa agak ngeri tangan kita nih kena solder. Nah, waktu ngetes ganti switch kedua buat ini, saya nemu cara yang rasanya lebih aman. Nanti sekalian saya bahas waktu ngecoba switch yang kedua. Lanjut dulu. Kalau udah, silahkan pasang switch baru kalian. Pastiin kalian tekan bener-bener switch kalian sampai masuk, jangan sampai miring seperti contoh yang bisa kalian lihat di sini. Karena nanti ngaruh ke klik kalian, bahkan bisa jadi susah diklik kalau nggak. Jadi tekan aja sampai rata. Emang agak susah tapi nggak apa-apa. Itu emang kayak gitu. Kalau udah, kalian bisa solder masing-masing kakinya. Sekarang kalian tinggal pasang lagi semuanya. Sebelum itu, kalau mumpung lagi dibuka, kalian bisa bersih-bersihin debu-debu di dalamnya. Karena punya saya sih lumayan berdebu gitu ya. Jadi saya bersihin, baru saya lanjutin pemasangan lagi. Nah, pas masang balik per untuk ini tuh agak agak susah, tapi pelan-pelan pasti bisa. Untuk kabel belakangnya jangan lupa dilepas, kuncinya ditarik, lalu masukin kabelnya dan tutup kembali kuncinya yang nahan kabelnya. Saran saya sebelum ditutup bener-bener, kalian coba dulu klik kanan, kiri, scroll wheel. Kalau rasanya aman, kalian bisa lanjut pemasangan baterai dan menyambungkan PCB di bawah dan tutup lalu membaut semuanya. Nah, kalau udah, sekali lagi saran saya tetap dites aja sebelum pasang mouse fit ini. Jadi coba kalian pakai dulu walaupun gak ada mouse fit. Misalkan aman dan oke, baru kalian
ke tahapan akhir yaitu masang mouse dengan pastinya bersihin ini pakai alcohol wipe mau bawahnya, terus pasang mouse pelan-pelan. Nah, setelah coba switch Skyward putih, ini saya mau cobain ganti nih. Nah, ini ngebuka lagi mouse ini, tapi perbedaannya adalah mouse fitnya mau saya pakai lagi. Jadi saya mencoba pakai heat gun biar semuanya bisa aman dipakai lagi. Nah, dalam penggunaan heat gun saran saya jangan lama-lama karena heat gun tuh panas banget. Dia kalau kalau kalian ganti pakai hair dryer sih bisa aja sih ya agak lama, tapi kalau pakai heat gun itu setahu saya komponen aja nggak boleh lama-lama bisa ngerusak. Walaupun ini tetap di body, tapi saya sih tetap aja takut dan saran saya juga selalu digerak-gerakin kalau pakai heat gun biar panasnya itu dia nggak terpusat dan meminimalisir resiko-resiko yang tadi saya bilang kayak terlalu panas. Setelah panas kalian bisa pelan-pelan angkat mouse fitnya. Kalau emang masih susah diangkatnya, kalian bisa panasin sedikit-sedikit lagi, pelan-pelan asal rapih kayak mouse fit di depan ini nih, akhirnya keangkat. Gimana kalau berantakan kayak yang saya pas nyopot mouse fit bagian belakangnya? Sebenarnya nggak apa-apa, itu aman-aman aja. Asalkan kalian coba rapiin, terus pas masang kalian tekan banget lagi. Dan sampai sekarang saya pakai mouse fit ini sih tanpa kendala ya, walaupun tadinya berantakan banget, tapi bisa dirapihin lagi. Setelah kalian buka mouse fitnya, habis itu langkahnya sama kayak yang tadi. Yang tadi saya mau bahas, saya pas mau copot switchnya, saya nemuin cara yang rasanya lebih aman nih buat tangan. Jadi kalau buat saya sih rasanya lebih aman ya. Jadi kalau saya mendingnya soldernya yang ditaruh dan PCB-nya kita pegang. Jadi sambil kita mau coba cabut si switchnya itu. Buat saya ini cara yang lebih mudah dan merasa jauh lebih aman ya. Karena nggak terlalu takut kena solder, kontrolnya ada di tangan kita. Kalian bisa coba cara ini atau sebelumnya pilih yang mana yang nyaman buat kalian aja. Tapi ini saran aja dari saya. Oke, sekarang kita masuk ke switch-nya ya. Untuk perbedaan dari kedua switch ini yaitu force-nya. Untuk yang blue itu bacanya tuh 60 plus minus 5 gram force gitu kayak. Dan 60 plus 10 untuk sword yang putih. Jadi kayaknya lebih berat yang emang putih. Untuk umur, nah kayak sword itu lebih panjang deh. Yang putih itu jadi ada 100 juta klik dan kalau yang blue cuman 90 juta klik. Sebenarnya sama-sama tinggi sih ya. Cuman si putih itu lebih tinggi. Nah, ini lanjut kalian bisa dengerin perbandingan suara setiap switchnya dari Omron yang aslinya sampai ke masing-masing switch yang kita coba. Kalau saya pribadi sih lebih prefer yang biru untuk kliknya ya, karena rasanya lebih enteng. Apalagi kalau buat saya kayaknya enakan yang enteng untuk main game FPS walaupun umurnya lebih pendek dari yang putih, tapi tetap saya akhirnya jatuh pilihannya kepada yang blue ini. Nah, untuk mouse fit Tiger Arc ini saya pakai juga nih di mouse saya yang sebelumnya ya. Di sini nih. Jadi emang saya sudah punya pengalaman kali ya dan menurut saya ini oke, decent lah. Jadi kalau mau upgrade tanpa ada karakter yang berlebih dari mouse fit aslinya, menurut saya ininya dia ini salah satu yang saya recommended. Jadi glide-nya lebih enak tapi nggak lebay, presisinya juga jadi dikategorikan saya bisa bilang tetap oke lah gitu ya, tetap nggak jauh dari yang aslinya. Jadi buat kalian yang nggak mau terlalu ekstrim upgrade-nya tapi pengen ngerasain upgrade, ini buat pilihan kalian nih yang masih oke. Dan harganya juga cuman sekitar 95.000 ya kalau saya beli gitu. Walaupun ada pilihan-pilihan lain, buat saya sih
saya tetap pilih ini. Nah, sekarang saya nggak tahu pilihan-pilihan lainnya. Jadi kalau kalian tahu mousefit yang kayaknya oke buat di-upgrade, coba bisa kasih tahu di kolom komentar. Buat mungkin saya nanti mau nyobain mousefit lain lagi karena sejujurnya saya juga penasaran. Oke, itu sharing dari kita. Semoga ngebantu kalian ya yang mau upgrade Switch dan benerin G Pro Superlight kalian ini yang versi 1, karena kalau beli lagi sayang ya, harga lumayan tinggi, mendingan kita upgrade kalau double klik dan masih bisa dibenerin kalau buat saya. Semoga kalian juga bisa benerin ini, dan jangan lupa jika kalian suka pastinya jangan lupa like, komen, dan subscribe biar kita bisa buat video-video kayak gini lagi. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa di video berikutnya. Thank you.